des belles frites, hein. Ouais. On est encore dans une frite de 40, quoi. Ça fait... Ah, la petite beauté. Vas-y, fais-la repartir. Oui, bonjour. Fais-la repartir, elle est stressée. Vas-y. Allez, enlève-la, ça me fait. Il m'a trempé. Ça ne fait pas tomber le téléphone. Oh non. Regarde, en fait, on va... C'est belle, hein? Ouais. Vas-y, mon, je filme. Hop. Regarde, c'est belle. Appelle-la. Non, non, jolie. Elle est toute noire, qu'est-ce que j'appelle, c'est bon. Ah, elle est grosse. Comme ça. 44, mais super jolie, quoi. Hein? Ouais. Ah, regarde, on va filmer le départ. Ah, elle est vraiment grosse, elle est plus grosse que la tienne ce matin. En 46. Bon, tu filmes? Ouais. Beaucoup moins. Poisson! Hop.